Langit na gusto mo ba? Toyota. Kaya nga, tagal na yun eh. Super sa kanila. Ligpit. So, yun. Uy, saan sila galing kaya? Now they're ruins of something we feel. It's so nice to get away, if just for a moment, if just for a day. We can drive past the signs, over the borders of our mind. 'Cause today's a beautiful day. Why would anyone take that away? Can we stay? Let's just stay. in-explore. Ha? Baka in-explore lang niya. Wow. Yun yung resort, di ba? Ay, no. Ano man? Sinita sila. Oo, wala nga kayong helmet.